Ewe Mana rugira, Basha kwihangana. Sonia niwe azogushikana kuri Mugisha neza ukuri kwami atabwoba. Mugisha ari mu bantu nubaha, nemera, nsonera, mu bantu nkunda Mugisha arimo. Jewe burya intumbero yanje Mugisha ntibaza ngo niyindi je nakubajije cerekeye Sonia, umbwire kumubona, imyibereho yiwe, ugiye ku umuzi nyene neza muri no. Ndamuzi neza vraiment hasi. Atacabaye. Jewe burya naguma nakubwiye neza yuko burya Sonia ni umwana mwiza cyane. Ndabizi. Ni umwana mwiza cyane, niyo yari intumbero yanje cyatumye ndakubaza ico kibazo. Kora ibishoboka byose urabe ko Sonia ushobora kumushyira mu nzu kubera umugore. Kandi naje ku bwanje n'ukuri nuryoherwa cyane rwose numvishe ngo Mugisha Sonia yamubereye umugore. Barabana. Ni ikintu kiba kiryoshe giteye igomwe n'ukuri. Ego barabikorere ko kenshi ndakunda kukubwira ibintu ubikoreye ko ndibaza wamubona resultat yavyo. Kora ibishoboka byose rero urabe ko Sonia ibyo turyohera cyane rwose. Birahinduka. Burya kandi ukuri guca mu ziko ni gusha. Ndabizi, bo ndabizi gusa icyo nakubwira birahinduka burya. Icyumviro si kibi vraiment, mugabo reka tubihe umwanya kuko nimba ari ubwiza, nimba ari ubutore, nimba arabifise, nimba ari igikundiro aragifise, nimba bon yego, ariko reka tubihe umwanya turabe icyo bizotanga, hama turindire. Gerageza burya icyiza kuko ugerageza ukihutira, ko burya naho two turayaga ibyiwe, ashobora kuba hari undi muntu hariya. Ico Oya, gituma ivyo. ibishoboka byose ngaha hagati ngaha ushobora hakiri kare ukure mu nzira ikintu. Ibyo uvuze nibyo kweri, ibyo nibyo kweri. Reka nzobiha umwanya wabyo nabyo nyene ndabyiyumvire nkuko bivuze. Sinabwabyiyumvira ibyo kuko urambwira bya Sonia, oya, namufata nk'umudogiteri afise ubuzima bwiwe, nkamuhemba amahera yiwe. Nta bintu ko jewe burya sinangona kuvangatiranya akazi Ico coco nico. Si ibintu byiza. Yego, ico kinezera cyane. Rero uramugikorereko. Reka tuzoraba nimba bizokunda. Byose ndakunda kuvuga ati byose tubishyire mu maboko y'Imana. Icyo Imana izoba yaduteguriye kizoba ari icyo nyine. Kizoba ico nyene. Yego. Murakoze cyane. Ariko wowe sino wowe madame gute kutari kumwe Madame nawe? asha madame nukuri araho n'abana bose barakomeye, yego bose nta ngorane n'imwe hari. Turamuvugisha rimwe rimwe. Ahubwo wagize amahirwe birongera umudamu ari hanze, uza uramuca inyuma akazi Aho ka iryo kosa naryo nokora, iryo Akazi kosa naryo nokora nuko gusa nabo nkora ibishoboka byose uba tukaganira umwanya uhagije, yego akamenya ibyanjye nkamenya ibyiwe, ubuzima bukabandanya. Ni byiza cyane, ndabyishimiye. Ibyo Nibyo kabisa, ndabira rero za dosiye uzindanire kwanza, za dosiye z'aba bandi b'abakongomani. Ah okay, reka ndazizana. Hirya dosiye nazo nayishitse. Okay. Bakunda, ni ukuri wantumye umuzi w'ibuye. Sa? Wantumye umuzi w'ibuye. Bibo ndagutumye? Yego, amwambwira ngo gute? ngende ndondere Dr Sonia. Azontware kwa Mugisha? Eh. Hama Mugisha ndamuyengayenge dukundane? None? Wapi, urime ngo ni ikintu Ntumbwire ko kigoye. rero byakunaniye, ehe. Kunanira Byakunaniye gute? Bwa bundi nasanze Dr Sonia na Mugisha bakundana. Ah, ah, ah. Erega burya nasanze abantu mwegera imwe mufise ingorane, wewe ntiwiyemera. Biragoye. Ndabyumva ko wasanze Mugisha akundana na Sonia. Sonia n'umukobwa, nawe uri uwundi. Noneho utinya Sonia gute, wowe nawe uri umwana w'umukobwa? Shajya mwana w'umukobwa, Eh? ntumubone kujya ukibaza ngo nuworoshe. Oya, wowe urihagararako nawe ukiyemera. Ujya mwana w'umukobwa afise ubwenge bwinshi, afise None yaba ubuhinga jewe ari wowe nari bwinshi. wewe nokweretse ingene nabigenza, kandi nuruhiye kuronka Mugisha. None no je ntabyo nokora. Biragoye. Ntakigoye kirimo, washyiramo umwete. Biragoye kubera ujya mukobwa aramukunda cyane Mugisha. Ntibyoroshe kugira jewe ndamuronke, ndamwigarurire, ndamushyire mu maboko y'iwanje, kandi umenye yuko ari dogiteri w'iwanje, ni umuganga nkurira. Umuganga wawe ni umuganga, mugabo urukundo nabwo ni ikindi kintu. Noneho uca umuhebera uwo wakunze nawe? Sha, Oya. abona kure. Wewe nubanza ugende, ubanza usatire urabe ko bikunda. Erega ntazomenya n'ibyo urimwo wewe, azokwibaza ngo ni ngo wowe agutwaye kwa Mugisha gusa uje kuramukanya, kubera nawe uhora ubatera urushinge n'ibindi. Urayibona, yibaze yuko nawe uri umugenzi, muganda azokwiyumvira yuko wowe ufise ico ciyumviro yuko ushaka gukundana na Mugisha. Erega twaramaze kujayo. Hanyuma? Sonia yarantwaye, mugabo Sonia ntiyamvuye iruhande, yangumye iruhande umengo ni ipantaro n'isentire. Yagumye yicaye impande yawe? Ntiyigeze yegerayo na gatoya ngo agire uko, yangumye iruhande uko. Ni ukuri kwa Mungu. Ndabura n'amajambo nkoresha kugira ngo ndamwereke Mugisha yuko ndamushaka. Wamengo ndirofa, ndi kigugu, singira ubwenge imbere yabo. Ukuri kwa Mungu. Nasigaye mbona umengo none ndi giki. Hajya ntabyo wamenye nk'ubu, kubera ko Soni yari amenyereye iwabo na Mugisha, waca umubwira uti: "Soni, ntabaza amazi yo kunywa," agahaguruka ajya kuzana amazi, nawe ugasigura mupanga. Erega bakunda, tugishikayo je sinari ko Sonia akundana na Mugisha. Wari uzi ko batazina? Nari nzi yuko badakundana, ariko ujya kuntu gusa bakurikirana kubavura kugira iki, mugo sinzi ko hari urukundo hagati yawe nawe. Rero nabimenye mu nyuma tuhavuye. Ndababaye kabisa. Niho nabimenye. Umviriza rero, kubera yuko umaze kuyibona, ibuye riserutse ntibagire bayicisha isuka. Hanyuma kandi ngo utambana n'umukeba nakubita urugohe. Reka turondere undi mukenyuro. Uwo ni umukenyuro wa mbere, ko uwundi mukenyuro uzofata we nta ngorane. Bakunda. Ntiwihebure. Mukenyuro kweli. Yego, we ntiwihebure. Umwana w'umukobwa. Reka ndondere undi mukenyuro. Sonia, ebana, tumuteshe Mugisha. Nyarutse. Tumuteshe Mugisha mu maguru masha, atarimvira no kumurongora. Na Mugisha. Kuko ashobora kuba none ubu ashobora kuba ari Sonia akunda Mugisha. Mugisha atamukunda. Mugisha Sonia. ataramukunda, kandi ataranabimenya yuko Sonia amukunda. Aho rero Amufise vyoba hagati. binyoroheye. Rero reka dukenyure uwundi mukenyuro, je nzoca ndakwereka. We ndakwizeye, ndazi yuko Oya, we uri umukurambere. nta ngorane. Abakurambere muzi Urya n'umwana byinshi. muto niwe Bandanye ukunda. umpa imitwe Oya, kabisa. y'ibyo ushobora gukora. Yoba duhitse, umva rijya tunga Turi ukunda ryakira. Yize. Ya Sonia nako, ariko nako ni keza, hamwe ko Mugisha yobibona ko kamukunda Kamukunda. cyangwa ko niyo ngorane. Je tuba tukwiye kubikora mu maguru mashya. Imana ntabibone vuba. Tubyihutishe. Aza kubibona je naramaze kumwinjira. Ajya Naramukunze, Mugisha nawe aracatinya kubera kuntu aherutse kubura umugore, ntariyumvira ibintu by'inkundo. By'inkundo, ye. Ka Sonia nako nimba kamaze kabona ati ibyo yapfa akayabona, Reka ndamwiyegeretse. Yotwara jewe, we ntaco rindira, je ngiye kubyiga, we nta Wewe, ngorane. tungurane ubwenge. Reka ndondere ubundi. Ewe Sonia, nabwira umuri amata mu kanwa kwe. Ndamubure Mugisha. Ntibishoboka, ntibishoboka. Onyine hamwe noronka Mugisha nkamubona n'aka kabakunda agakecuru kigira byinshi ngo turi kumwe kampa imitwe, noca ashibura. Ego, noca ashibura nuko tunga ndagikwegere ko na Mugisha ndamwikwegere, ngo itunga ngo turigabure, arigabure nande? Na jewe arakagwa mu ziko. Yagiye gutoragura imibu ku mugoroba, jewe sishobora. Je nabonye uzamaremare kuri uriya nawe, none ntiwari kurindira no kumurambo ukaza? Oya, umutima ntiwari kunkundira. Hewe, avuga ati iyi kuburiye ntibike ikuriye. Ya. Mutama karabakekena, urazi ko uri umugenzi, uri umujama, uhora usororera ukambwira ati tora utu 5000, tora utu 10,000, kugira ngo ndagucungire akarere, si uko kuri Dr Sonia. Kandi n'ubundi ugacunga neza akarere, kugeza ubu sinidoga. Ni ukuri ntiwidoga, mugabo ubu rero biratubanye injwanjwa. Muda. Tomora rega aho nawe nturi kurambwira neza. None Sonia si hari? Iyo afuma aba adahari hoho byari koroha. Ubu tuvugana ubu nyene, ubu mw'uyu munota ibisaka vy'imbwa birahiye. Hama urashobora kwiyumvira kumbure mbega basha Mugisha agira ambwira ibiki ibi, kuko kumengo ariko arantera ubwoba, ambwira ati hari ikintu ashaka kumbwira gihambaye cyane. Nanje hasha nibyo ndiwe ndiyumvira nyine. Bon, ubusanzwe ni ukuri ni wumva amahoro, icya mbere wumva amahoro, kandi ntabwo kuvuga ati umbabarire nimba nza kuvuga kumbura ibitakugwa neza, kuko abana b'abantu burya umwe wese hari afise ukuntu yakira ibintu. Turatandukanye mu gutahura. Ariko nizere yuko wabuza kuntahura ibyo nza kukubwira, kuko usanzwe muri incabwenge kikamushyira muri niveau y'ubudokiteri, wumva mwarakoze ibitari bike kugira ngo mushyire kuri iyo niveau. Rero mu majambo make nibaza igihe ibibazo naciyemwo, ibibazo ndimwo urabizi. Bon, bati ego ubwo rero sinaguma mba muri izo zindi jenyine nk'umurozi kizire. Niyo mpamvu navuga nti reka ndabe ko norondera umuntu twabyumva kumwe, umuntu twabitahura kumwe, kugira ngo aze tumarane irungu, twubake umuryango mushasha, kuko bavuga ngo après l'échec la vie continue. Je numva bitaza koroha kweli, n'ibiki none byaba? Mutama, urazi ko jewe ntahora ndakubwira ibintu bitari byo, urazi ko jewe ndaguha amakuru meza. Asha. Ntohoza nkaca ku biti no ku mabuye Yisugi. kugira nzane nyene amajambo nyene we nyene akunezera kuryohera. Asha. Mugabo ay'uyu munsi arura gusumba umuravumba. Sa yakomeretse Sonia? Muta, bisumba gukomereka, no gukomereka urivuza ugakira. None n'ibiki? Mbega urazi yuko Dr Sonia ubundi akundana na Mugisha? Dr Sonia gushika kuri uyu munota ariko turavugana akundana na Mugisha. Mugisha kariya kagabo kavuye ejo bundi, karonse uduhere ejo bundi? Urya nyene aturuka mu Rukaramu, aheruka kubura umugore wiwe ejo bundi, apfakaye nta n'amezi angahe araca. Kama w'ikigo kariya gakuyakuya? Urya nyene uzi niwe agisibije. Abuze umugore wiwe rero aje gusimbira kuri Sonia. Je nukuri ivyo bintu ahubwo nabibonye nka bishasha mu maso wanje, ntabyo narinzi. Mugabo uyu munsi nagerageje uko nshoboye kose, urazi ko ubundabunda abonwa n'uhagaze. Oya. Uyu munsi nabibonye. Wewe ndakwizera, ntushobora kuzana amakuru ya fake. Oya, uravyumva neza? Ndabizi nawe. Hama rero ukaba uvugana na kanya gahungu Mugisha, urakabwira uti wuriye igiti kiturirwa. Asha, wuriye igiti c'amahwa. Urabona igiti c'amahwa n'inkende ntizicyurira, ziragitinya. Akaba rero yigize. None abasha mu bakobwa bose kuri iyi si yabonye jewe gusa. Yego, nukuri uzobajije ikibazo nk'umwarimu, ko umwarimu abaza ikibazo afise inyishu, ko burya si ugupfa gutora uwo utoye uwo ari we wese, ko burya nta kintu gihambaye nko kumenyerana cyangwa kumenyana. Rero wenda kumenye igihe kitari gito nawe ntiyumvira muri ubwo rwego, mugabo. Byabaye ngombwa ko mbona yuko atawundi kumbure nubwira ibibazo byanje atari wowe. Nimba kumbure washaka ati ndabona naracerewe canke gute, kuko sindabona na ntuze ya alliance ya fiançailles, sindabona n'intuze, umva, sinzi rero yuko ubyakiriye. Rero yego, nuko simbe mvuga menshi. Usanzwe nkuvuze nabi, ariko nyine bisanzwe mvuze nabi, mvuze ibintu byiza bizima kandi bikenewe, ariko sinzi yuko ngomba nk'umwanya nkiyumvira kwanza, kubera n'ubundi sinoca ashoboka mvuga atega uko sinari nitegura ibyo ushaka kumbwira. Ndakatangorane, ndashobora kugenda nkabyiyumvira. Yego, nta na kimwe, sinzi n'umutima wanjye sinari bwawutegure neza, ariko rero ngira ngo mpaye umwanya nkagenda nkawutegura, nta na kimwe. Bon, ukuri na jewe burya urambabarira, kuko bon, je nta mpano mfise y'amajambo ari romantique, nta mpano mfise Kuvuga menshi siko kuyamara. Kuko hariho ibindi ibintu bimwe kumbure usanga bisaba amajambo benshi, cyane nk'abakobwa benshi bakunda ko bari nk'abantu bababesha, babereka ati nuku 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 nuku, byinshi bababeshereza, bababeshamwo kugira ngo babateshe umutwe, babateshe intumbero. Mugabo jewe wumva ngenda direct, kandi nta majambo mashasha jewe mbona novuga, kuko byinshi barabiririmba, ibindi barabikina, ibindi baragira gute. Niyo mpamvu numva ndabura amajambo nkoresha, mvuga ati iri jambo ndarikoresheje bari rishasha mu gutwi kw'iwawe. Ariko utahure gusa yuko nkeneye yuko twubaka rukaguma, nkeneye ko n'umuntu umva uza tuza turamaranira ngaho mu rugo. Nta na kimwe, reka genda byumvire, ndibaza inyishu usigaye kirekire uzoyironka. Yego. Ntacyo, uno munsi basha ni umunsi ni kuwa gatandatu, turi saa 11, hama reka ndaguha umwanya ungana ubuzima bwanje bwose. Uwo mwanya rero wose inyishu urambwira, je nzogutegereza. Je nta na kimwe. Yego. Kandi nagira ngende rero ku kazi, kubera namajiye guca ngabazi kare wari wampamagaye. Uno munsi urakora samedi? Niwe urara kw'izamu? Eh, no musi ndarizamu. Ah, reka je ndagushika nawe ku kazi. Merci rero. Sa kuri Sonya. Kugira ngo igarukire hagufi, jewe nzogira amatohoza, kandi jewe nzokuba hafi ukuri kwanyu, nzoguma nca hirya no hino, nce ku biti no ku mabuye, nce mu mirombezo, jewe menye iherezo ryabo. Wumviriza, wewe niwe wabivuze uti ikuburiye ntibikikuriye. Yego. Noneho nanje nsanzwe mbizi, ibuye riserutse ntiriba ricisha isuka. Jewe Aho nibyo. hajya no kubagendura rero. Gushika naho. Inkuru ikaba kimomo. Aho baja hose ndamuca inyuma. Urazi ko ari umugenzi wanje wa hafi, urabizi ujya Dr Sonia abasha twimanitiro. Ubu rero Ntaciwe ntazi. bigwize na kabiri, bigwize na kabiri, icyo avuze ucumvirize, if telefone isonye ube wamenye ivyo Aho ivuze. agiye ndamuca inyuma. Gusa. Aho ababizi akarenga ndenguka. Wumviriza. Akarenga ndenguka. Ubu nahora nguha amahera make. Yego, nyongera. Ngira nguha ayandi ya transport, ya déplacement, yo kunywa. Yo Hewe. kurya. Caisse noire adaharuye. Ayo niyo madiri rero mba nkeneye. Adaharuye. Ayo atarimo Sa! ibitotsi niyo mba nkeneye. Mugisha. Arongoroye neza. Nta soni. Aho rero urabona abantu bashaka rero gusomborotsa inozi rero zikabarya, b'abahungu banje bagira baronke ikazi. Oya Mugisha, ibyo bintu yo. Bagira baronke Ninde igikorwa. yobimwemerera? Basha. Yubahuke kabisa, atwara umubosi nkawe, mutwara umugore umubosi nkawe Sonya w'amafaranga ajejeta Sonya, kajya gahungu karyamye mu mbaragasa kakagwara imvunja. Ibaze. Ibihereka bikize ejo bundi. Karamu. Wewe ntuhahonyoye. Umuriyoni. Utwaye ntiwozigarura mu Umuriyoni kawuharuye mu minsi, mu myaka itarenze 3. Ubwo gace kagara. Kace kagara kagarukane Sonya. Bishoboka bavuga ati Wowe genda rero uperereze. Hewe. Umenye ko na Sonya avyemera ivyo bintu. Ati ushaka urupfu asoma ingwe. Yayisomye. Yayihaye bisou. Neza cyane. Ijya ni bisou y'urupfu. Gusoma urupfu rero, Mugisha asomye urupfu. Rindira nambara ikoti yanje ndaguhera ifi. Ndamuririye mana aho azoca. Asha na burya buto buto bwiwe azosigara angana n'umugozi. Nimba yinjiye abantu kwa Soni, turaba amagabo kubera afise igikundiro kidasanzwe. Mbega urazi ivyo? Iyo ni iterabwoba sha. Bose. Reka. Bose urazi ko jewe ndi umuntu nivugira gusa nkigira, hanyuma ukaza kubona mu nyuma ibintu biza. N'ubundi vuga wigire. Urazi ivyo byavuye kuri Karire? Karire mbega uramuzi? Ntabikeneye kubimenya. Yari umugore Numva wiwe. babivuga. Yari umugore wiwe rero ugiye yapfuye. Yarafakaye. Karire None? iwabo bari batunze, bari bafite amafaranga menshi gose. Karire yaronderwa n'umuntu yitwa Rushatsi, umwana w'abakunda. Iwabo nabo bari bifise, sivyo? Ariko yanse kuja kwa Rushatsi, aja kwa Mugisha. Kandi Mugisha ico gihe yaba ngaho kwa ba Rushatsi, akora nk'umuntu akora mu nzu nyene w'umuboyi. Birirwa bafata nabi, bafata baterera hanze, bakubita uko bashaka. Ariko yarashimye Mugisha. Urumva rero uragaba boss. Icyo uza gukora gikore ufise nyene. Umviriza, ivyo vya Mugisha ntumpange jewe. Jewe barampanga karabakeke na jewe mwene Rushatsi, umuhungu wa Barisosiyeko. Ruzoviye uramuzi, igisekuru canje ni kirekire. Barumwete ntibananigwa. Abo bose ni ibisekuru gusa. Wowe uvuga ko nibananigwa. Umviriza, hajya ahonyoye ahadahonyogwa, hajya Mugisha abe ari camamare, abe ari sekuru wa camamare. Uravyumva neza? Yasomye ingwe. Kubwira izina ryiwe rya nyuma. Ushaka gupfa n'ingoga ahonyora aho bakaraba kakenari. Ndakubwira izina ryiwe rya nyuma. N'uwa mbere. Ndahusha. Umviriza, ivyo vyo guhusha vyo kudahusha yarafashe umuheto ujya naho. Wowe umbwira amakuru ya Mugisha, intambwe Mugisha yateye aho wowe uzamamaza. Jewe uranzi, jewe urazi ivy'iwanje. Ahantu uzi mu nzira tubona dufise amahera mukibaza je naradandaje amahembe y'inzovu. Uravyumva? Kugira udandaze amahembe y'inzovu uvyuka ryari? Saa 8, saa 10 buca uri mu rume ugendana n'abakozi bikoreye amahembe y'inzovu, mugaca mutubona. Jewe naragiye muri Somalia barankenera ndabafasha. Uravyumva neza? Ibaze Somalia yiri ugasubira ukamanuka Mozambique, uba waciye uhuru wa Tanzania wose hajya twari duhari. Nyerere wagira ngo yaraja ku rugamba, yarungika abahungu nkatwe tukiritera tukarisaba. Reka sharika South Africa nashitseyo jewe, kandi tugiye kurya turondera tuzana, turondera tuzana, hamuco mbwira ngo Mugisha hajya rero aho gutwara Sonya wofu umutwara umutima wiwanje, izuba ryanje, inyenyeri yanje. Hajya rero Mugisha akaba ari umukunzi wawe, numvise ko umufana cyane. Uravyumva? Genda umufane rwose. Mugisha hajya urupfu ruramurindiriye. Umviriza, urupfu ruramurindiriye. Hajya yahonyoye mu ruza rwita ikiziba. Jewe nte wibaza ko agatwe ka Mugisha ko barakakamba. Ikiri ngaha cyo novuga, dufate ingingo ibintu bitarenga inkombe, sivyo? Kubera urya mutipe niyaza agahafata neza na neza kugira ngo duhingire biratugora. Ici bikora. Koresha ingufu zawe zose, natwe dukoreshe izo dushoboye, ugende umufate hakiri kare Sonia, umushyire mu maboko yawe abiri. Atari uko nawe uba nkawugarura imeneka iri hafi, nyamara kurenga imirambi ukabira nkayo. Jewe sindi muri ivyo, je ndi mu bikorwa. Ubu amajambo arahetse, tugira dukora ibikorwa. Ukaba uri kumwe nanje, ja ku gikorwa. Utari kumwe nanje, uri kwa Mugisha, genda kwa Mugisha. Oya, ndi ngaho. Uravyumva neza? Umburire, uzi kuzongamburikira jewe, uravyumva neza? Hoteya aza kuvuga ivy'amafyeta ntami ngaha, uvuga ivya Mugisha. Ash. Aha rero agatwe ndagasavya tu. Hey! Kwa Sonya ndamurihira amashure, ndamuhe vyose, umutama ndamuha, ndamugurira amaparasera n'amaparasera, hama Mugisha aze kuryoherwa. Asha, nanje tuzohiga ico camamare bavuga yamamaye mu binyamakuru. Nanje nzoraba baja kumuhamba, ingene uzobungana, nzoharura. Nizo nkuru. Nakunda. Sabwe. Ari we mama Rushatsi. Ego. Anzanye inkuru ziryoshe gusumba ngira nizo wari umaze Ntumbarire, kumva zose. ntumbarire. Reka gusa ndagucire ku Wewe mayange. ndagukunda. Ehe. Hewe, Numva. aho tugeze kurambya, tugorora amaguru. Ngorora utuguru. Tugorora amaguru neza Nukuri kwa agororoke. Ye? Ego. Nirwo rugero tugezemwo. Ndumufitiye inkuru iryoshe kweri. Kuryoha gusa. Ehe. Ahubwo uyu munsi ngira uca untwara ahantu. Nukuri noya. Ndazi ko zikwakwara. Inkoko ziriho. Aheruka kurungika Rushatsi. Ndabi. Ryarutse ndamenya naho utangiye. Oya na wewe niwe jewe. Wowe uzopfa ko twamenyanye, ko twamenyanye uzopfa ujya. Nukuri. Hari umwana ubona mfise, Kora. hari uruyoya mfise, Ntabwo mbona. hari urundi ruyoya iruhande nta yanjye. n'umwe. Reka n'uruyoya nugize ni Mugisha, ariko Ah, reka. Ujya shibura. Ariko nukuri. Burya uri n'inkuru. Ehe. Dr. Sonia Aho. asigaye akundana na Mugisha. Sa Sonia. Sonia akundana na Mugisha. Kandundura ya byose. Ahusha. Dr. Sonia arafise uwundi muhungu. Kwanza si n'umuhungu, n'umutama. Sa Bakundana. Aho uri mukuri? Uyo mutama rero. Umutama araho yamukunda Sonia. Yamukunda, urumva ntiyumva ntabona, urumva kuri Sonia yarasaze. Nukuri. Yarabubakiye inzu. Iwabo. Iwabo wa Sonia yarubatse inzu nziza ntiworaba. Aho ni mukuri. Harya ubona niwe yamwigishije Sonia. Yewe garuka. Gushika aheze amashuri yaminuze aronka akazi, byose biri kuri urya mutama. None? Impuzu, yani ubuzima bwabo bwose bwabo na Sonia n'uyo mutama. Amafaranga afise ibyatsi. Umva ijambo avuze rigenda nk'umwami, icyo avuze kigenda n'amahera. Nukuri Umva kw'Imana. akoresha izi. Zirakwakwara. Ubu urabizi. Zirakwakwa. Rero ikiri ngaha rero. Aho. Reka batambe turorere. Cyane gose. Tugorora amaguru, turindire ico Mugisha akora n'uyo mutama karabakekena. Ndakubwire. Mugabo rero. Baraciye umugani ngo uje gusiga uramurindira. Akamenyero ko kishi inkware kayiraza kumushibuka hejuru. Uriko uracyumva? Yaramenyereye. Yatwaye Karire, yarazi yuko Karire yamukuye mu ntoki z'umwana wanje. Urabizi? Iyo nibutse ico kintu. Yamukuye mu ntoki za Rushatsi umwana wanje, ari wateza kurongora Karire aramutwara. Ubu rero ashinya amenyo ku mugore w'abandi, ku mugabo yafise. Yongera yicare ndavye ndamurabe. Hewe aza yashika. Hewe bavuga ngo iminsi y'igisuma ni 40, 41 agafatwa. Ahubwo agira pfe. Je umva nakubwiye. Iyo naho rero ujya mutama karabakekena. Yavuze ati jewe Mugisha nzomufyonda nk'ufyonde gihere. Nukuri kwa Mungu. Azomufyonda, urumva avugisha amahera. Iryo avuze rigenda ryiruka, rumva nta kintu avuga ngo kigume mu nzu. Basha okuba umunezero muri jewe. Jewe umwanya na Eba ni wa mugani mu Kirundi avuga uja gupfa agenda agasoma ingwe ngo mwa. Ya! Aho Umva rero yahejeje. Ingwe nayo igacanga ifise ivyinyo bimeze. Ica yakira. Ikaca yakira. Ubu rero bagira bamurotse. Mutama jewe navuze ndagiguku kandi rero nzanarabimubariye. Urimubwiye Mugisha? Naramubwiye, oya, nabariye wa mutama karabakekena. Wamubwiye yuko Mugisha Namubwiye amaze kuja kwa Sonia? Neza cyane. Waramubariye? Wowe ukina Je agapira ndateba. neza nkoraha. Ndateba. Uradomeka ukaca wikuramo akaguru. Niyo mpamvu yaciye ati jewe namugisha nzomwereka, nzomufyonda nk'igiheri. Umutama araho nta vyamenyo bibamwo, yarashishwe ku rukundo akunda Dr Sonia, ntiworaba yo mana we. Asha rutanga. Ararubonye ubu rero, ngira arubonye yariko ico munkurako. Ntibadukura umwasi kw'izosi. Urazi ico munkura? Ntibadukura umwasi ngaha. Mutama. Aha. Burya mutama yitwa gute? Yitwa Karabakekena. We ntumwumva we, izina niryo muntu, Karabakekena. Karabakekena. Azomukekena kumukekena gusa. Ni Mba urazi hariho akabugita kamwe bita agakero, urabona agakero? Ndakabona. Bahora bakagesesha umuceri, wumva akagira ngo keko. Niko azomukatisha. Niko azomukatisha mvuto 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 Karabakekena. mvuto, maze bwa buguru abucagagura, abucagagura, abucagagure. Ewe tuguru twe natumengo ntizizomushikana no kuri bonani. Atujana ku mugore w'abandi. Wowe umuntu yiyigishiriza umukobwa, Abubakira yubakira inzu, inzu. Agira ibyo. Ibyambagwa twara ku kazi. Nawe wesha, nawe naho uri umumarayika. Ewe, ni umuhiga buhongo. Marayika Gaburiyeli. Ni umuhiga buhongo. Niwe azi guharira ibyaha byose. Ubu nyene marayika yokwemera yuko yewe Ntibishoboka. basha umuntu yobakijijwe gute? Ntawe byemera. Imana yo yonyene ngira niyo yokwemera ivyo. Ego, nta n'uwundi muntu. Ni umuhiga. Wowe Mugisha ugira urubone. Siyo mahirwe yacu kasha, niyo mahirwe dufise. Sonia, Sonia, ubu ntumbona kweli? Wifuza iki? Ntiwari wambonye. Wifuza iki? Ushaka iki? Sonia, narinzi ngo tuvugane. Icara ngaha tuvugane. Nicara ngaho tuvugane, tuyaga iki? Nari mfise icyo nshaka kukubarira, none niho kwicara gatoyi. Je nta mwanya mfise wo kuyaga kukubwira nawe. Sa? Je nagenda kuri iyi nkoni ishitse. None wewe ahantu urabona ko je ntagukunda, ntutume ntindero, utume ntagira isoni. Isi imenye ko ndi umukobwa atagira indero, kuko je hajya hose ndanuma kukubaha, kuko mbura icyo mvuga n'ico ndeka. We ntubona ko ukuze, ntubona ko undengeye, ndakubaha nka papa wanje. Ivyo bindi vyo kuvuga ko ugenda ugata umutwe wawe ngo ufise abo ukunda, ngo urakunda Sonia, abakobwa ni benshi, ni beza bahari. Ntufise amafaranga, ushatse n'umuzungu wo muronka, umushinwa, umuhindi n'abanyafrika, ndetse ni benshi bahari bokwemera kandi muberanye, mukwiranye. Ni giki wabonye iwanje? Barakundogeye ko barakuroze, barakunyabuye ko burya baraciye umugani mu Kirundi agatika kuko zibarura agashobora ntikumva. None wowe Sonia, ingorane ufite ni izihe? Ufise ingorane zo gukundwa canke zo kwankwa? Yaba ndakwanka niho wari kuryoherwa? Ikibazo mfise nuko ndiko nkundwa n'umuntu ntashaka kandi ntashaka no kubona. Mbese je nubwo wambwira ngo ducane mw'ibarabara turi babiri, numva ko binteye isoni, ata munezero. Je sinshobora kunezerwa mbana nawe, ndabikubwiza ukuri. Kandi je sinumva ari impamvu kumuhatiriza agati mu ryinyo ku muntu atagukeneye, atagushaka. Uba wumva nubwo je nawe twobana, wumva ko uronka amahoro? None burya wewe Je nta mafaranga hewe nshaka, nta nuko ndanayipfuza. Harya niyo uriko urayatanga, urigera wumva n'umunsi umwe ndiko ndayagusaba jewe? Ariko umenye ko ari menshi. Ni menshi, ariko nta munsi n'umwe ndigera ndayagusaba. Igihe Ibyo ni kirekire. Nyamba ari musaza wanje aguhenda, agukoka, akaguka ko harya ntabyubona. Nta munwa je mba nifitiye, ndagukunda, simba ndabikubwira. Hari umunsi umwe ndagusaba amafaranga? Ni ukuri, ibintu vy'inkundo, ibintu vyo kuvuga ngo urankunda n'ikirenge gihonyora ngaha iwacu, wohibagirwa, ukahibagirwa, ukanankura mu mutwe. Vyema je sindagukunda. Ngaha. Nukuri ndakumvira impuhwe ukuntu ngomba mbona uguma unyirukankako iki niki ngo ndagukunda Sonia, sinzi ukagenda wasaze mu mutwe. Je sinimva ikibazo ufise. Ahantu urabona ko je ntakwerekwa, ntashaka no kukubona. Ibyo byose uvuga agenda amaramara yuri imbere ya papa na musaza wanje ngo narapfuye, ngo warabuze, ngo kubera urukundo nunamaramara ibintu uri kuvuga. Papa we nubona ko muringaniye imyaka, umbwira ibintu nka bigenda n'amaramara imbere ya papa, ku buryo mba numva ntona turikira no mu maso yiwe, ndamurabe ku bintu uza uvuga yumva numva ndamaramara. Wahejeje none gaciro ricanje? Wahejeje kuvuga? Mbe kuvuga nishavu ryinshi, ukavuga ngo ibiri, ukaduga ukamanuka mu majambo. Aha nicaye nta soni mfise zo kuhicara. Iyi divan nije nayiguze, ubu butaka mponyoyeko nije nabuzanye, ibeni zanje nije zaso nizo zabusomba, amabati sinza kuvigwa kuko nije nayaguze ari mashasha, kandi ndazi ko n'izi mpuzu wambaye zishobora kuba ari je naziguze. Sawa, usanga aho twasinyiraniye yuko ariwe wabiguze, urabiterura ubijane. Nanditse amabaruwa arenga 100 yo kukubaza ko wisohora, burya nari ngukeneye, ntategereje inyishu ndayibura, ariko agatima karacariho. Wumvise kirori canje, zuba ryanje? Ndabona. Aho wishe beduwa widuza wimpanura uruwa karabakekena, kubera yuko na vitamine ikubatse karabakekena rigaramia. Noneho wibaza jewe nkora ibishoboka vyose ndime nimbure abandi barye, sinotuma. Reka ivyo tubireke. Reka ndakubwira None wewe rero wifuza mutaha. iki mu Ivyo ikintu vy'ukuri? nkeneye sibyo, nta mafaranga yawe nshaka. Nihaba naho ari nayo wampaye mu ntoke, ukaba ufise urukaratasi twandikiraniye yuko wampaye amafaranga, je nkabisinyira, sibyo, umbwire ndayagusubiza. Oya ro. Ni nyampuzu nyambarizo wanguriye, sibyo, ukamperekeza kuzicagura, kuzigura, bikitwa ko ari amafaranga wampaye mu ntoke, umbwire ndazikure ndaziguhe, sivyo? Ndazambare. Ukaba uzi ko amafaranga wayaha musaza wanje naho, sivyo, ayandi ukayahereza papa, ugende bayaguhereze, sivyo? Ukaba uzi yuko urukundo wowe ushobora kurugura amafaranga. Je urukundo ntabwo nigera ndaruringanisha n'amafaranga n'ubutunzi. Sinigeze ngura urukundo. Ivyo rero byo kumbwira ngo wazanye amadiva, ngo wazanye amabati, ibiki n'ibiki, ndagusabye, ukaba uzi yuko ari byo waguze aho mwandikiraniye, vraiment mugwaje wumva inyuma, ugende baguterura ivyawe utware. Umviriza rero, icyo utari uzi nico. Mugabo umva inyuma. Umuntu afise inka mw'iraro arahemba umwungere, akayivomerera amazi, akayahirira ubwatsi butoshe kugira ngo ya nka imererwe neza. Wowe umerewe neza, nanjye mba merewe neza. Iby'urukundo rutaranaza cyenda kubabaye, mbabaye kumererwa neza. Uwo muntu rero aza namaze gusigiririza, nanogeje, akaza aje gusemura gusa. Ouais, c'est ça la différence. Aho rero uhitonde, Urumva. uhagabire kandi Ushatse waritse. kuvuga yuko ti aha rero ti nubwo nokwanka wewe uragumako, uri bagumako. Akagumye mwananje bagumako, ntawujya cyo katamugoye. Ushaka umuce acika ijoro, ushaka umubira nawe akabira kuya. Narabiza kuya bikwiye, urabyumva neza? Narabiza kuya bikwiye, ntumbiza kuya ka kabiri. Ariko mana, umuvyimba nasanze utinukira muta aha, we ntubona ko undengera imyaka wewe? We washaka Ah, wewe tungane? ubona ko None ungana n'abana bawe. Abangana bararongorana, ko baba bangana nyene bagakina amabiye bigahereraho. Je narakinye horo na wewe, nico gituma nshobora kukurongora, kuko nshobora erega umugabo. Sawa, Nukugaba, nawe nukurongora, nuguhezagira amajambo si umugore. Umugore ni ukugorwa no kugorana. Wewe genda muvugane na musaza wanje, uvugane na papa mwayaga. Je nawe nta majambo menshi, je nawe urazi ko twayaga, nta n'amafaranga nigeze ndagusaba. Sa? Usanga watanze amafaranga ngo wazanye amadiva kugira Soni yakwemera. Nta majambo menshi, subiramwo numve, hariho ijambo wavuze ntumve. Usanga waguze amadiva, ukaba waguze amabati, ukaba wazanye amabeni y'amatafari. Ukabuza amafaranga ukabuzi ko ngo wasesheje amamiliyoni n'amafaranga. Ukaba ufise n'urupapuro twandikiraniye je na wewe yuko ivyo bintu uriko urabimpa kugira nze ndagukunde. Sivyo? Uruzana abatware baruce, tuzoburana abagabo babona. Yarahonyoye hehe? Ashi saha nyene yarahonyoye, nanjye ndahahonyore abagore babise abagore kubera icyo kwanza baragorana. Abagore ntubaze ngo uramujyana ibubafu akemera, abanza guca iburyo ariko aragaruka tu agaca ibubafu, abanza kuhagaya. Urya rero ahubwo niwe mugore nkeneye atavugirwamo, umugore nyene nzosiga ku rugo ngasanga ruhagaze neza bwuma. Ahubwo niwo nkeneye nyene, wa wundi wa ndiyo bwana nawe nkeneye. Mugisha, burya hari umuntu akora kurondera, ya telefone kwa kurondera. Ninde? Burya si wa mukozi wo kuri Yezine, Vincent. Vincent? Niwe kwa gutelefone. Washaka iki? Sinzi. Wanza umwitaye wumve, cha kurondera. Allo? Allo? Oui. Boss. Nama Ibara riraguye ngaha kuri izine. Eh? Haraguye ibara. Hadutse umuriro w'urukombe amazi. Ya miduga yose iratekeye, ibintu byose birahiye, asha n'umuriro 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 n'umuriro. We Vincent. Sangwe. We wanyoye inzoga cyane? Oya bose, hadutse umuriro w'urukombe amazi aha hose n'umuriro, ibintu byose biko birashe, ya miduga yose yatekeye. Eh? Habaye iki mu? Nibiki? Ibiki? Nibiki Mugisha? Habaye. Ngo isi yose barayituriye. Ibintu byose ngo baraturiye. Imiduga ngo baraturiye. None Oya, si Vincent ku telefone? Vincent? None uya Vincent ingeso yo kunywa inzoga yarayihevye kweli. Oya, uraraba neza, wasaba ivyo akubwira ari vyo. Turabe tugende. Njya kwanda. Cyangwa usubire kandi mu telefone kandi wumve. Allo? We Vincent? We wavuze gute? Eh? Gende, tugende. Nugura umuryango. Nugura umuryango vuba. Jemeruka ntuze sakunda inzoga cyane kandi narabujije ibintu byo kunywa inzoga. Ariko kureba ku telefone ni imvugo yakoresheje. Ashobora neza yuko byo ari byo. Wewe gusa wewe tuza uvuge neza ndakumve. Mu ncamake papa je ntagiye iburyo ntagiye ibubamfu, Sonia byanka byakunda narongogwe na Karabake kena. Ibisige tuzo amukunda atamukunda azomukundira imbere. Papa. Wo kwanza uhore papa mvuge kubera imigamba afite ni myinshi. Nawe navuge icyo Dubai nzogenda gute? Icyo abyiyumvira ko nabwiga icyo abyiyumvira ko. Ibyi Dubai nabyo turabimenya mu nyuma. Papa je ngaha byanka byakunda tegerezwa kurongogwa na Karabake kena. Nimba atamukunda azomukundira imbere. Ni bangahe? Azoba bayiwanga. Ni umukosha cyangwa ndamukosha. Ariko ari abantu batwenze. Nkiyaza kuba ari nk'abakobwa we nka batanu bose barungitse ko Karabake kena. Cyane. Yaba ari wanje baba baragiye kera bitara Asha. Kera. Sio ni webuge cyo byumvira. Jewe nibaza yuko Gahimbare ngira siganwa urumogi. Sinzi kanwe itabi rigaragara n'urumogi byose ngira aravangitiranye. Asha jewe nani ndamubonamwo amahinyu. Umuntu ahagarara hejuru yacu uyu ni mushikawe kandi mukuru wawe je ndiso. Jesse ndiko ndamutahura. Mwese ndi muhira We ngaha, ashobora sindi kumbwira muhira. gute? Uca uduhagarara hejuru. Papa umviriza kwanza. Ashobora kumbwira gute ari umuntu w'umuhungu ariko arakura, sivyo? Ejo ategezwa kuzana umugore n'abana bose bakaba bakeneye yuko barya imitsi yiwe. Wumbwira yuko uzoshobora kwimarira ugatera imbere urindiriye kurya umufuko w'undi mugabo. Mbe ujya mugabo nk'uwapfuye nawe? Umva gahimba. Uzoca ugira Gahimba hari icyo mutazi. Oya, gahimba. Hari icyo mwibagiye. Reka ndakubwire ikintu kimwe. Imana itangira mu bantu. Imana itangira mu bantu. Ajya Karabakeke yaje kuba inzira iwacu, kuba inzira. Yari Imana. Kandi ni Imana rero. Ushaka umuce acika ijoro. Kandi ntawujya akatamugoye. Ibya gusa bitera ubwenge buke. Ibya gusa bitera ubwenge buke. Nawe uraraba ntuzohava ukura ku ziko yakubegeye ku bwawe. Urumva gahimba. Jewe nzojya gahimba ndakubwira ijambo. Ibi bintu Sonia yariko aravuga je ndamushigikiye nivyo. Pana kwagurinda gusa ari vya gusa. Ubisanzwe ivyo avuga ndavyumva. Sonia niwe afise inyishu ya nyuma. Kuko Sonia yamukundiye bizogenda neza. Amwangiye naho bizogenda nabi. Unkundiye nzogukunda, nyankiye naho ndakwanga. Papa inyishu byose nuko muraremeranya jewe sindi kumwe namwe. None uri kumwe namwe. Kandi byanse mu mashi bija mu migere. Uzokubitande. Jewe ndazi jewe inzira jewe nzocamwe. Wowe cyo no guhanura. Genda urondere twe utwitangure wenyine utangure kurondera ubuzima. Ubu two kujya amazi masabano ntamari inyota. Ntamari imbeho. Ubu wewe yatabarika ntamari imvyiro ntamari kutabivuze utaraminuza. Kubera ubu rero waronse akazi usige wicara hariya mu biro ukavyimbisha cyane ikoti cyawe umenya n'igisarube. Nkora mu biro nkora muri company yiwe. Ninde yakuriye amashuri? Ninde yakwigishije? Amashuri yareka sinari kwiga. Mubivuze ubu. Papa nawe urashigikiye amafuti. Oje ivyo avuze urashigikiye amafuti. Urindira. Yego ndindira. Wa muhungu bagucunge neza. Papa je nukuri kw'Imana nabivuze ngahe imbere yiwawe nzi yuko ari wewe mushinga ntaye ari we mukurambere ushaka kumubwira nakera narindi niko byari bimeze imiryango yarabashimiye kandi mukubaka rukaguma na wowe kweli umushigikire muri aya ndakubwire wa muhungu papa byanga byakunda ndakubwire neza icyo cyasunywa ubwo rumogi uzuranywa sigo uraruhindura ubuze supermatch uzopfumwa intore cyangwa SCM ambari SCM ambari biki ariko icyo cyatsu kireke oya ni ibara ariko muteye uyu ugo rumugiro uyanwa mandoro oya na zanzoga zazindi zo mu guhindura hinduka wewe hinduka ariko ash ziya nzoga zo mwisashi urayitura jewe musaza wanje frère usanga akunda amaronko nkuko atavunitse none yumva azotunga umuryango gute arafise ingorane azotunga umuryango gute yumva yuko ashobora kubaho ku bwa Karabakekene umva yaramwinjiye mu maraso umva n'umugere yamushizemo kubera ry'amafaranga byaravuze ko amafaranga ni mabi ariko nabo bazi yuko uri kurajya udufaranga ka papa ari duke wowe nyene watwikoreye ko avuga ati ni yashu yawe wavunitse niko amafaranga uyajya uryohe urabaze ku mbega urazi ikigori ciciba niyo gituritse wumva mega baradodora ni atari none we hajya amahera aguha ukajya nta mutima wasimba papa je nta mafaranga nigira ndamwaka mu ntoki n'umunsi n'umwe uyu musaza wanje ni wagenda kuvuga ngo ndamukunda ari ngiye avuga n'ibintu nka maramara aya ujya nyene ni wagenda kuyatora nyene uyu nyene ubona ari karasara ni we yatora akaba ari we je nta munsi n'umwe ndigira ndamusaba amafaranga nubwo no emwe nubwo atamerano bamfise ni we yajya ni we yajya je n'amafaranga yiwe ndamusaba ni we yajya ivyo nyamba aza kuguramo akashaka kuryoherwamwo yuki n'ibiki je nta mafaranga nigira nsaba Karabakekene uyu wenyene ni wenyene ayisabira ivyo rero niwe bumufasha papa be bana muzotamba mwirorera kwe yinde jewe mbona biza gusa nanje nkakira uko nyene ariko jewe umuhungu wawe mukamba nuko bimeze nuko Sawa. Sawa boss. Umeze neza? Turashima. Okay. Amakuru ni gute? Amakuru boss ni meza rwose kandi izuba rwadutumye twabikoze kandi twabikoranye umwete umudasanzwe n'umujinya mwinshi. Aha tuvugana MMC Kampuni iri hasi. Kigira kabiri katifasha Burundi TV tuyikubise nayo nyine umuriro iri kurasha. Madrid TV nayo ko tuyakubita umuriro nyene, ikizima moto kibaye kiraza, ariko turatambika imodoka y'iwacu mu barabara nayo nkuko turayikora kubera nikize kwirukangana ngo kije kugira intervention, turagitevya gatoya ibintu biramera neza. Umviriza, na bado hajya ntacyo turamukorera, ntegereza kumukorerako ku buryo asubira hasi, urabyumva neza, ku buryo ashi azosubira mu rukaramu n'ikamba mbiri zaramutowekeyeko, atira ikamba mbiri bagenda barashonera mu nzira. Ujya baramuhanuye, ndamutuma ko abantu yigira ko atumva, yigira ngo arazwi, ngo aho ngo icyo yafashe ngo ntarekura. Intoki tuzozica, icyo yarafatishije twakibonye, hamaze gucika intoki 5 hasigaye izindi 5. Nagasozi kinano. Kasha abagabo babona. Twabikoze kabisa, kandi nta n'umwe yatwikeze, nta n'umwe yatubonye, byose tubikoze mu mutekano. Byose ni ukubikora mu siri, kubikora mu mwibanga ntangere, uravyumva neza. Hama tuzoruhuke ari uko atana kimwe asigaranye, ayo manyama tuyarabe. Hama rero ugende ubwire abandi bose uti hari inama, kuko dutegereza minsi yose kwama twabonanye, tugahuza amakuru, tukamenya ibya Mugisha aho bigeze, uravyumva neza. Ntategereza na kimwe kuduterana inama, arashobora kuba afise n'itunga tudafise aho tutazi aho biri, byose ni guperereza tukabimenya. Ku mugoroba duhure saa 11, uravyumva, hari inama hariya kuri Tayari Society. Amutawira wa munsi. Sawa sawa. Kuri Tayari hajya, uravyumva neza. Yego. Bose ntiyabure n'umwe, kandi ntibabwire abo bitaraba. Sawa sawa. Uravyumva? Ntakibazo. Imitwe ikora ikoranye, tumukoranireko. Murakoze. Ambona amatwi ngo ndimbe bajewe Karabakekena. Izina niryo muntu banyise Karabakekena bari banzi. We nabado niyo yasubira mu rukaramu akaba atarihanura n'umutwe nzowusya. Nakanyamasyo kurirwa n'imodoka ntikamene. Urya ni pasteki nzomunywa muri ji. Sa oya, reka uvuze winki Ya kompanyi ya Mugisha. Imana ihabwa icubahiro yo. Byatikiye byahetse. Ya miduga yose yahiye. Ibisaka by'imbwa birahiye. Ubu nyene two turavugana. Yo Mugisha gira bigikika mukama. Ya makampuni yiwe yarurumbye umuriro. Habaye ya miduga yose. Yose yahiye. Ubu hari umunyota n'ivyuma byamaze kugwa ingese. Yo. Umunezero ni wose. Mbega inkuru nziza. Ewe, ubu ntacyo asigaranye, asigaye yifumbereje. Ariko yorubona nkiriho. Nguko ararubonye Uravye rero. amarira naririye abana banje. Nawe yoririra ivyiwe. Wereka. Iya. Sa. Ihora ihoze. Iraduhoreye. None ninde yabigize? Kene kumenya wabigize. Kene kumumenya. Hari uwundi muntu yogira ibintu nk'ibyo. Uretse ndega basha umuntu dufatanije urugamba ninde? Ni wa wundi bita mu Tamakarabakekena. Yitwa Karabakekena. Yamukekenye. Aramutanguye. Yamukeke ara oya para gukekena bisanzwe. Ahubwo yakekenye nyene rakekena. Yakoze ibikora inka. Reka rero ndakubarire. Iyo nkuru. Bashana yandike mu kinyamakuru. Ishire muri agenda. Nzozura isoma. Uyu munsi uno munsi ndawandika ahantu. Yego. Hanyuma rero ikindi ndagutumye. Nibyo genda gutyo. Ndagusabye uzonzanire urujya mutama. Karabakekena. Ego. Ndakenda kumubona ngaha mu nzi wanje. Nzomuzana ntugire ikibazo. Aze ku mugambi wamvako. Ikibazo ntukigire. Jewe turi kumwe. Tumeze uku Nujya jewe mutaha? nawe. Tumeze uku, urumva akabaye kose arambwira, nanje akabaye nkamubarira, kumuzana nejo burakeye. Nukuri kwa Mungu ariko ndaryohewe cyane. Reka. Urabona Jewe aha kukuronka ko naronse urera. Amahoro yose nukuri burya kukuronka Imana yarakoze irakunzanira. Hajya rero Imana Hajya Imana yaduhujije. Ibintu byose bitwara ibona ko bikwiye ko duhura. Ibintu byose ni ku murongo cyane. Kuri kantu. Ariko Mugisha yorubona jewe nkiriho. Ubunye aho ari ndazi yuko yifumbereje akababara nkiriho. Urabona ko ari kuzuba rirenze urugero, wewe ariko arajugumira, ariko agiguka. Urazi umubabaro Imbeho. nagize mbuze abana banje babiri. Reka byishure. Kubera urya mwana w'umuhungu. Reka byishure. Umubabaro nagize mpavye abana banje babiri, umusore n'inkumi. Ibaze sha. Kubera yarakwimye umukwe, ubu bufise umukwe, ubu ufise umukazana n'abuzukuru. Nawe rero ntumuhe agahengwe ko kuronka ikintu na kimwe kuri iyi si. Nokamuha. Ntumuhe. Yoba yangize iki kugira ngo ndamuha ako gahengwe? Abura yacira n'ayamira. Wowe nzanira ujya mutama gusa twifatanire tumwereke ingene Nkomye gito. Inda ifise amenyo ntarayabona, azoca ayabona. Azoca ayabona, we rindira burakeye. Sowe namaki ko mbona umengo sinzi ingene umeze. Nibiki? Papa, ni hatari. Habaye iki? Urazi ko Mugisha kampuni yiwe bayituriye. Nari nivyo kubabaje. Baziwe kugira ubone urarondeye ubuzima, ushinge kampuni ngaho bagaca bayiturira mu kanya gatoya, nkubabaza ko ari ikintu coroshe. None jewe mu byo nzi ko nzi ko uri umuganga ufise akazi kawe, ivyo bintu vy'amakampuni ya Mugisha ubiraba kwiki? Ko duheruka turi ku kiriyo ciwe cabo yabuze, ivyo vy'iyo kampuni navyo harico ubirabako? Papa, hari ikintu wewe utazi. Yakibariwe. Gusa rero nuko ushaka kukubwira, sinshaka ko hagira umuntu umwe akimenya, yaba na musaza wanje sinashaka akimenya. Burya je na Mugisha turakundanye. Kandi nubwo dukundanye, ntabwo dukundanye rwa rukundo rw'ubujyajya, dukundanye kugira rushike ku mugambi. Kandi jewe vraiment niwe muntu nasanze niyumvamwo kandi nkunda, nifuza yuko twubana akambera umugabo, umugabo nanje nkamubera umugore. Muga ivyo byose sishaka yuko musaza wanje ari ikintu na kimwe amenya. Urazi yuko ari umuntu udashobotse, yifitiye ukungene yitwara kuri wiwe, sinabishaka abimenye. Mama sha, ujya mutama karabake kena nawe. Urazi papa, je urya mutama ndamwumvise numva ni seseme, nyamba uzi mu bantu ntashaka no kumva hajya nyene nkakuvuga menshi, kuko ndamwubaha, mbona kuze yandengeye. None wowe nturi umuvyeyi wanje? Ntubona ko urya mugabo tutaberanye vraiment, andengeye imyaka? Uko uri umuntu w'umuvyeyi nawe urabibona uko musaza wanje we urabona ko yikundira agafaranga, yikundira amahera, ntiyitaho ku buzima bwa mushiki we. Mbe mushiki we niyagenda kubana n'umuntu atiyumvamwo bizogenda gute? Nuri umuntu w'umuvyeyi we ntubibona? Urya mutama urya nawe nkunda hajya nka kumutuka gusa ngo ndamubwire nabi, n'ahandi ho vraiment je sindamwiyumvamwo, je niyumvamwo Mugisha. Amasha, ndabona kumengo bijya ibi bintu ntibitazokoroha kujya mutama kebese asha. Wowe gusa urabigira ibanga, ntagire umuntu umwe azobimenya, uretse yuko n'urya ari yoba imbungamizi mu tuma ibintu bitagenda neza, n'abandi ntibikenewe ko babimenya. Asha, jemwe nabitoroshe aha, hagiye guca uwambaye. Ujya mugabo ntiyoroshe kabisa, hagiye guca uwambaye kabisa, yego asha. Ba rero kabasi jenge ndagutunkora, sinzi ko nogutegurira ufungura, numva ndanarusha. We ntuzi ko jewe nigwariye za diabete, turiya tuntu tubugabuga, utuntu nyene Sawa rero. tworoshe. Sawa. Mama we, asha, icyo utarabona ukerekwa no kuramba. Ndazi ko ujya mugabo azokora ibara ngaha muri uru rugo. Yego, Sonia wanje uri mwiza, ariko atangijije azonyicisha kweri. Ibyo mbona wapi kabisa. Urakoze rwose. Muta jewe aha rero ni ukuri nagira ndagushimire cyane bimwe bivuye ku mutima. Ibintu wakoze, warankoreye ikintu cyanshitse aha ku mutima. Ni ukuri reka mane ndakucira ku mayange ibyabaye inyuma, niho ubona neza ko hari ikintu cyiza warabinkoreye kandi kinshika ku mutima. Ujya umwana w'umuhungu yitwa Mugisha, nahise abana banje batatu, nahise uwitwa Ruvuto, Iranzi na Rushatsi. Rushatsi rero aragenda akundana n'umwana w'umukobwa, yiga mu mahanga. Uwo mukobwa arateba araza arakundana n'umwana wanje bana akadasohoka. Ubwo rero ndakubwira icyabaye, umwana w'umuhungu Mugisha arasimba aragenda ashyiramo amaguru yiwe. Hewe, wa mwana w'umukobwa ngo akubite amaso Mugisha, yahindutse nk'icyo mu nda, yasura kuraba umwana wanjye. Nabo yaragiye iwabo mu rukaramu bakamuha imiti, akazana akamushyira kuri nyamukobwa. Umwana w'umukobwa araduhindukana, araturahira ko adashobora. Emwe, umva uvuze Mugisha wamengo ararandutse umutima. Urukurumva icyo kintu, ntiyasubiye no kuraba iyo Rushatsi ari, aramwanka amugwiza n'ubusa. Urumva Mugisha rero aragenda, uwo mwana w'umukobwa asa n'irirenga yitwa Karire. Ewe, yari kuba umukazana w'iwawe. Yari kumukazana wanje, aramunkurako. Urumva icyo kintu, ankura amata mu kanwa, arongogwa na Mugisha. Hewe, ntacyo ntakoze. Umwana w'umuhungu ndamutega imitego, usanga nateze imishibuka wapi. Erega nitwe twawuguye muri uwo mutego. Abana banje aba baragiduka. Uwo Rushatsi wumva nanjye ndapfa nakuwe n'Imana rugira. Rushatsi araba umusazi neza neza. Je babimbwira nanjye nasa n'uri mu kuzimu. Umwana wanjye ngo yarabaye umusazi, ajya gutora mu mayarara, ari umusazi nyene. Uriko urumva jewe ntazi na kimwe, ntazi n'ibiriko biraba, nanjye nahwereye. Ariko Imana irasubira iranzura inshiraho. None gamuta, naraye numvise ko ibyo yankoreye ari byo ariko aragukorera, kandi numvise ko wowe watangiye kumwikura. Ni ukuri yemwe, jewe aha amashimwe ni menshi cyane. Uravuga ati yakariye ntigata, ati bijya yagiriye Rushatsi ko ari byo agiye no kugirira. Oya, urumva sabwe jewe nakumvirije. None Mugisha mupfana iki mu kigo? Mu by'ukuri ujya mwana ni umwana wa mukuru wanje. Uri nyinabo. Je ndi nyinabo, ariko nije namureze, n'amashuri yose yize yayize ari iwanje. Urumva nije namwigishije. Aho hose wumva yabonye uwo mwana w'umukobwa yitwa Karire, iwabo bari baje kuturamutsa muhira. Karire amubonye, Mugisha nawe kaguma kaza kumwizanisha amazi, kakesha gafata kamusuka amazi ku maguru kugira ngo bikunde amurabe mu maso. Urabona ikibi cya Mugisha, icyo ni cyo kibi yankoreye, kibi kibishe. Uwo mukobwa nawe hacaja kuraba uwo muntu yamusutse ko amazi uwo ari we. Ntacyo ntakoze, ndavuga ko agwaye ibipfukunyi wapi. Umwana w'umukobwa yumira ko mugabo byose nabonye ko ari umuti Mugisha yagize kugira ngo nkabikibona yuko byari kuba uko bimeze, nk'uko bimeze rero si uko aho jewe vyo wambariye vyose. Yego. Ndabiravye ndabona yuko umugani bavuze niwo agatoki kamenyereye gukomba kama gahese. Ico mvuga nico. Urumva? Yego. Jewe burya baca imigani ndayumva kuva kera. Agatoki kamenyereye gukomba kama gahese. Kandi rero ingesi iraraba ntihera. Ishobora guhera. Akaba rero Mugisha nk'umumbwi yuko uko niko biri, aho nta kubesha na kimwe. Jewe rero si uko yahonyoye mukiyigira. Sabwe emwe, aho warapfuye mukiyigira. Mbe mwana, Urumva? ikinyigira urakizi wewe? Ntacyo nzi. Ikinyigira Ntacyo ni ahantu bama bacanye umuriro utahacika na rimwe. Hama uwurabira kure Kawote. Ikiyigira, uwurabira kure yibaza ngo carazimye. Ngo cyarazimye. Ego. Kumbe Uhonyoye usangamwo indani umucanga. Yego cyane. Umviriza, Eh? hajya namutanguye Jewe jewe wewe ni mutananirwa. Nukuri. Uravyumva? Kwanza kuri urya mukobwa wiwanje Sonia, jewe hajya ntubona Sonia na se amunyimye nugitura. Noneho rero niriwe mpishije ise aranshyigikira. Aha. Tuvyumva kumwe. Cyane. Musaza wiwe tuvyumva kumwe, kumwe kandi cyane. buca ndamwuriza indege musaza wiwe. Nukuri. Agende Dubai musaza wa Sonia ku mahera yiwanje yiyongera ku miliyoni zirenga 100 watanze. Nabatanze ko kugira ngo ujye muryango ndawuduze umuhagarare neza. Sinakubariye ibyo yakoze byose, rega yari uyu nyene yabikora. Erega nagira ngo urambesha, none arabyivuye. Ndakumvise nukuri. Jewe naha tuvuganye ndagusigira inoti nawe ujyeko. Urakoze. None ntiwavutse ngo ubeho? Nukuri kwa Kubera iki? Imana. Dufatanye urugendo ko Muta. numvise yuko Wewe rero uri umumarayika Imana indungikiye. Ko numvise yuko na cyane cyane Mugisha ahora aza ngaha. Niwaza rero Kuhaza gusa, nanje ahubwo yaje niwo ngaha naje. ndiyorobeka. Yego mwananje na cyane cyane ubandanye ukora, urabyumva? Mwereka yuko ube ndumi ya kubiri ubikirira habiri. Cyane. Ntubona uyu ahagaze ngaha? Ashobora mbona wari makasi. Ni umwe mu bahungu mfise. Mbesha uwo aba mfise nka 30 na wabakuye nkwibona kumenga sinimvuvyi wamukuye. None ku mahera y'iwanje uyu yavuye Imbujimayi Amahera ntacyo adakora. ku mutumba bita Mulamba. Asa n'uwurambanye. Uyu yaragwanye Fisi, aragwana Mbujimayi, aragwana mu Bamulele. Uyu we ko akiri muto. Umubona hanze. Yakuriye mu ishamba. Ku muheto. Yakuriye mu ishamba ndacumva. Abo rero mfise nka N'ingwe. 30 na bangahe. Uwo muraba amatwi yo kuyaza ngo nimbeba n'ukuri kwa Mungu kumbe. Umviriza rero, jewe kirazira ko uhonyoraho ushaka guhonyora aho nahonyora. Ariko umuntu Kirazira. Umuntu adatwenganye. Sonia. Jewe Mugisha amenyere azange kuri Sonia. Ibyo yankoreye abigarukana iwawe nukuri uramunkura ko nanjye nzogushira. Kamenyero. Kishimare aha. Umviriza, itanguriro ry'ubuhanza n'amasoso. N'amasoso hajya ntamutanguye na bado. Reka n'ibibazo no kubika Imana ibyo twasanze hariya ashinaga arabona kwese no guhenda. None Mugisha, ntimuramenya icyo byavuyeko? Aho usanga ari nk'insinga zawe. Oya, ntabwo ari insinga, ntabwo ari umuyaga nkuba, ahubwo biraboneka neza yuko ari akagwi k'abantu baba bakoze ubwo bubisha. Ni ukuri ntabwo ari umuyaga nkuba uko twabibonye, uko twabisanze ntabwo ari umuyaga nkuba uko twasanze situation imeze hariya ayi, ahubwo n'akagwi k'abantu bakoze ubwo bubisha, ego. None Mugisha, ibyo byoba ari byo cyane? N'akamarama. Ubona imvo n'imvano ari iyihe yatumye ibintu nk'ibyo bishika? N'akamaramaza ni ukuri. N'ubu jewe Biragoye kweri. N'ubu jewe sinata. Akagwi k'abantu. Yego. Ndiko ndiyumvira. Yego. Mwabirebye neza murabona ko bari abantu kabisa. Uko twasanze ibintu bimeze. N'ubu dosiri muri Ikibazo. komisariya, urumva twagize amatohoza yacu akwiye. Urumva njya mukozi wacu nari nzi ko ari ay'inzoga yiwe, mugabo uyu munsi ntiyanyoye inzoga, urumva. Amaze ikintu kindi yose atanzura ariko. Baratubwiye ukuntu haje imodoka hariya ivamo imisore, baca batera ibyo baterera mu nzeya, baraturira ibyo baturira. N'akamaramaza. Kuvuga rero ni abantu basanzwe bazi akazi dukora. Imodoka. Kandi biraboneka neza yuko ari umuntu afise intumbero yiwe, ari ikintu ashaka gushikako. Yego. Ariko twizere gusa yuko burya biteye bitebuke tuzomumenya. Usanga rujya mukozi nyine ariko aragucamwo akaca hirya no hino, usanga rujya mukozi hajya. Ujya mukozi, ujya mukozi amaze gukora. Ntiwizere umuntu 100%. Siniko ndizera umwana w'umuntu, urumva? Ujya mukozi amaze gukora ari imyaka ishika 6 menga. 6. Kandi imyaka 6, urumva? Rero icyo cyo kuvuga yuko yoba ari we yoba yagize icyo kintu ntigishoboka. Icyo si icyo. Yaba yari we yari guca atumuka yigiye. Akagenda. Ni nawe yadutelefone. Ni nawe yadutelefone. Ukora ikibi ntacerekana, arigira umweranda, yigira yasoni kandi ari Yakobo. Nukuri nukuraba neza aho hantu. Baca umugani mu Kirundi, ubundabunda abonwa n'ubuhagaze. Tuzomenya uwakoze ibyo bintu byose. Yego. Basi umuntu aba afise n'umubabaro. Kandi si kera. Ugaperereza. Kuko burya agatakawe karondererwa hose. Ukuraba mu burya muntu ubona atakuraba ryiza, n'urya mwasi wawe ubona. Murabari bigaye. Murabizi kuko burya nta ukundwa na bose. Oya, icyo nawubonekera bose nk'ukwezi. Kandi nawe ukundwa na bose nk'ifaranga. Biraje. Ngabo je ndazi gusa yuko uko bimeze kose. Uyu muntu atwinyegezemo, ntatwinyegezemo. Ubushobozi bw'Imana azomenyekana, kuko yadukoreye akaja, yadukoreye n'akamaramaza no kwipimana. Ndabaha imitwe mufate ujya mukozi, mumukubite, mumuzirike, mushire ku mugozi, mumuhane mutaraperereza neza. Oya, ntabyo kumukubita ko ntimushobora kugenda mukubita umuntu mutazi yuko ari we, niwe yanabahamagaye tena biriko birasha. Shishura. Subira mugende mukubita. Hajya no kwigirisha ashobora kubahamagara rero yabigiza akavuga ati hamwe noca ngenda nkakwepa baba babishira. Reka ngume hajya ngo ngume ndabajya nk'indiri mu mpuzu. Oya, ivyo uri kurimvira ujya mu muhungu ubwo bwenge ntabwo afise. Nico tuma atavyumvira n'igihe. Nashobora gukora ubwo buhisha uko bimeze kose. Ujya mu nyumviriza Gloria, nukuri ndakubwira. Ujya muhungu ubwo bwenge ntabwo yoronka. Telefone ya Sonia be wayenge basha. Allo? Murondera de Mugisha. Ni Karavera ku telefone. Nyene inzu. Karavera iyo dupangiye imwe dupangiye ku biro niba ku telefone. Avuga ko yamufashe. Mwita wumve cyakubwira. Ishira muri parole twumve byakubwira. Usanga amakuru meza akubwira ko yamufashe wabigize cyane. Allo? Bite mutama? Moni byuko nyene by'ibibazo. Kwanza imbere ya byose mbanze ndakuwe ibyago byaraye bigushikiye. Murakoze cyane. Ihangane kuko buriya ibigoye bikora gusaba. Niko bimeze ibyo byo kabisa. Hama nyene byegeraniye byahuriranye. Ngabo nari isanzwe mfise ico nshaka tuvugane. Nashaka mu minsi atari ya kure aho hantu ndafite imigambi kuko nari nageze kubikubwira byinshi nabyibagiye. Aho nyene ukorera ibyo biro nkuko twabivuganye urabyibuka. Ndafise imigambi iwanje nashaka gutangura kuzoza ndahategura. None mzee we niwambwiye ko uzobikora ufise umugambi nyuma y'imyaka 10 siko twumvikanye, none ibyo bije ubu guti kandi? Buriya nabonye ndi kugatakaza umwanya kandi nanjye ndiko ndavyigwa byinshi. Mugabo ntugire ikibazo, amazi iwawe yarateguye. Namaze nta message uraronka kuri konti iwawe. Oya bo sindaraba. Telefone amazi iwawe namaze kuyigusubiza mbere nagushiriye ko akantu nyene ko kuhakore, ariko mu makuru masha uretse ko twakoranye neza kandi sinigeze ndapfunya akara. Rero uko ntakuvuye kandi nabigize nk'umugabo nawe ntushobore. Mzee je nibaza yuko inzu ni gwawe ndabizi, ndagupangiye imyaka myinshi kandi burya mu gusaba inzu yiwawe urazi amategeko ukuntu bigenda, urazi ukuntu bigenda yuko uteza kuma préavis. None kucumbwira ngo hajya n'iwanjye kandi umugabo nagize ntukite ubugari burya nasaba yuko tutoshikana kure. Iwanjye ndahafite uburenganzira bwose. Nta byakure kuko kandi je sinkeneye ko dushika kure kuko burya twarasinye amasezerano kontra y'akazi urumva yo gupangisha birazwi. Rero ibyo aho nuko utanga kunteri kwishira kwiterabwoba. Amasezerano mwasezeranye. Kandi kirumvikana. Nyemerere, none si wiwe. Ushaka aho ni iwanjye, ntafite uburenganzira. Amahera y'iwawe nashyize kuri konti. Nimba ushaka natwe ndazi kuri mu ngorane, ngo ni ubukene bwo burakuvugisha. Imfashanyo ushatse uraza ndayiguha, ariko nicyo nshaka iwanjye. Mzee iwa mzee, allô, allô, allô. Ivyo ntivyumvikana. Ni ikibazo gikomeye cyane rwose. None icyo mutumvamo ni igiki basi ngaho? Urumva umuntu akeneye utwiwe. Burya telefone ngo cugende ukunyata. Burya hari ikintu kitagenda. None Gloria, wewe ariko uriyumvira ibyo imbere yo kuvuga, uriyumvira kwanza cyangwa uraharadabuka? Ntawubarana n'uwumuhamba. Harya ni iwiwe. Urumva ko arusubije amahera y'iwawe, none ubwire gute? Oya, ariko ntibishoboka kumujyana. Naho agusubiza amahera y'iwawe, amasezerano yo gupangisha ateza kuguha préavis niburi buri ukwezi kumwe cyangwa amezi 2. Amezi 2. Kwanza ni amezi 3. Kwanza misanzu ni amezi 3. Niwe cumbwira ati nguce ufata amahera yo ngo ugende, none cyangwa amahera Ntacyaguhohoteye kirimo. Reka, jewe reka. Wimuka ahantu uve ngaho, wimuka ujandi waratwereka ikintu. Reka. Ifu n'imfane birajyana. Tora amahera yawe, ntakundi. None uburi mbwa ni mbwere. Reka sha, rekana n'uyu Mugisha, rekana n'uyu. Ivyo turabirondera uwundi mugambi, tumenye ingene tubikemura. Rekana n'uyu. Hari ikintu kitagendeka neza. Hari ikintu kitariko kiragendeka neza. Yego. Kandi ivyo bintu birabona ko ari umuntu abiri inyuma. Neza cyane. Inyuma ahubwo Hari umuntu abiri inyuma. Nimwe mwemera ibyo Imana yateguye ko bitegerezwa kuba. Ubu rero nka musaza wa Sonia, hariho akazi nshaka kunkorera. Icyo narakubwiye nti ntikigutesha umutwe. Icyo naragikuriye inkoni ku gishitsi. Umwanya ari wo wose, isaha ariyo yose, ntacyo ntazokora. Urumva, icyo ushatse cyose wowe mbwira. Mbe ni kakandi kajambo bavuga ni kuri wowe, jewe ni muzungu ndiyo. Kugamburuka uragamburuka. Hama rero kandi rero bujya muze muriga kugamburuka. Wewe kusanzwe ugamburuka. Sonia, ndamaze kumenya amakuru yuko mushikawe Sonia agendana, aganira, ashobora kuba ariko arakundana n'uwitwa Mugisha. Kandi Mugisha uramuzi? Uwo rero niwagira gukura amata ku munwa Mugisha. Kandi uwo Mugisha ntafise ibyo atanga nk'ibyo mfise jewe. Hajya abantu nuko bisumbukuruza gusa, ntitureha, ntibakwiranye na Sonia. Je nari nkwiranye na Sonia. Ivyo nabitse ibishosho by'urukundo ni kubera iki? Mugisha nzi na Sonia. Ego, icyo utazi ntugihakane canke ntugihe. Birashoboka mugabo je kubwanje sindavyizeye. Umviriza rero. Gusa icyo nzi, Sonia niwe yakurikirana amagara y'umuryango wa Mugisha. Aho niho ukumenyerana kwabo. Mugabo sinzi kiretse gusa wewe urafise igituma. Umviriza, jewe mfise amakuru y'imvaho, amakuru nyakuri, amakuru y'isugi atangurira iwanje. Uravyumva neza? Ntubona aha tugeze tuhagera kuko tuba dufise amaboko henshi. Urabibona? Arambwiye neza na neza ko Mugisha ariko arisumbukuruza ashaka nawe nyene kuntwara Sonia. Kandi urazi ko kuva kera nakubwiye ni mushikawe nibwo buzima bwanje. Cyane gose bisanzwe ndabizi. Uravyumva? Nanjye niko amasase avuze hari mushikawe, noje imbere y'urusase mushikawe agasigara inyuma. No kwitanga nkamubona akomeye. None washaka hakogwa iki? Ikibazo ni cyiza cyane. Wewe urazi ko witonda, urazi ko ibintu byawe bigenda ku murongo pole pole, kandi wahisemwo neza. Kuko uranyumviriza tukavyumva kumwe, ico ni cyiza. Wewe genda rero perereza. Ukeneye amahera yo kwicara muri restaurant umbwire. Niri mikashe nibiza, si ibintu biteba. Ni eco cash. Amabanki yose yarugurutse ubu ni mu telefone gusa. Uravyumva? Aho wicaye Sonia yicaye, umenye ibyo ariko aravuga. Ugenda urabe mu telefone yiwe. Urabane n'izina rya Mugisha, bandikira niki, bandikiranye sangapi, bavuze ibiki, turabe neza ko ari iby'urukundo, kuko turashobora gusanga kumbe bavuga iby'akazi. Ibyo by'akazi nabyo ntitwobibuza abantu. Aha, ibyo byageze ya icyo uvuze ndagishigikiye, niyo nzira nyayo izoduha ukuri, izo kugaragaza. Nanjye ndakwizeje, ndi wa wundi nyene, kandi njye urazi aho nshize ukuguru, je sinzi gutambikiza, oya. Oya. Jewe ndi muri ba Barundi badatera imigeri ibiri icyarimwe. Oya, ntikunda. Rero iyo nzira niyo, kandi iyo nzira irashika. Telefoni ya Sonia naho nubwo nshaka kuyirarana ndayirarana, amagemu yose yuzuye muri telefoni yiwe yuzuye ku bwanjye, aho ndayishakiye ku mwanya. Ico ni ikibazo gito, ako n'akazi gato. Nk'iyo ni nyinshi imwe. Ntumva ahubwo kuri ico reka dusome rusose. Yego, no kuri humura. Kabisa. Humura kabisa. Ku magara yacu na Sonia. Na Sonia n'iterambere ry'igihugu cyacu. Ah, ese wowe bivuga bikaba ingiro, akaba ari Sonia ari ngaha? Ngenda kubwiye. Hamugotomera. Umviriza, uwo nemera, uri umugabo nemera kurusha abandi bagabo bose muri kino gihugu cyacu no hanze y'igihugu. Mu bahungu cyacu bakerebutse. Urumva, kandi ako kazi umpaye urabona aho rigeze ngaha, ntiriza kurenga. Utamenya ayandi makuru. Yamwe mbere bita ama screenshot. Washikirije. Urumva je nkunda amajambo n'ibikorwa. N'ibikorwa. Nico gituma duhuza. 100%. Ego. Je bambwira ngo ndakara, no nkara ku bikorwa. Uzana ibintu by'amafyeta ntambi ndakekena. Izina ni ryo muntu. Kabisa, je kuri ico ndakwizeje kabisa 100%, kandi ngiye kugikora ukuri kwawe. Sawa. Sonia ni gwa, Sonia ni gwanje. Oya. Sonia ni Mtamu. gwanje. We sinokwikura amata mu kanwa. Omugisha. We gikorereko tumenye amakuru yose. Umunsi uwobona ndongoye Sonia ikadonogwa, wowe ntiwora woraba.